Nyob zoo na, tus kwv tij Hmoob Amelikas ntoo yog kaus mom, hais lus tsis tshua meej pem thiab ntsia tus xeeb ceem zoo nkaus. Koj twb uas yuav noj nyiaj stroke. Kuv qhia rau koj, koj tsis tsim nyog koj yuav los cem ua no ua Vam Tooj na yom. Koj tsis paub quav cua nab dab tsi tag nrho, quav dev niag qau dab tsi koj tsis paub na, koj txhob los cem yawg. Tham nab kuv yog ib tug coj no coj ua nyob teb chaws no na, kuv xav qhia rau koj paub hais tias yog li cas rau li cas. Koj puas paub tias Txiaj Lwm na, Txiaj Lwm nrog kuv nyob ua ke qhov no na, tsis muaj li koj hais na. Txawj Lwm wb nyob ua ke tsis muaj li koj hais. Koj nyuam qhuav thaud koj nyuam nyob Thab Ntxhuaj nyob Tiaj Yeej, lub zos Tiaj Yeej Phu Xoom na, Phu Xoom zos Tiaj Yeej ntawd, es thaud Vaj Tsheej thiab Tab Xeem, nim no ua Vaj Tsheej thiab ua Paj Xyeem thiab lawv cov no nyob rau saud, kuv nyob saud thiab. Niaj hnub nim no koj tus dab laug Txawj Lwm wb nyob ua ke rau qhov no, kuv yog ib tug coj no coj ua thiab nyob qhov no thiab. Koj tsis tsim nyog los cem Vam Tooj na. Vam Tooj neeg tuag tag, tub ntxhais tuag tag, poj niam me nyuam tuag tag, luag chim mob siab yuav tuag. Yog koj nyob teb chaws no mas koj twb tuag lawm, xyov koj puas tseem muaj txoj pa txoj sia nyob ne. Cov neeg hais lus ntsia ob daim kaum ncauj zoo li koj twb nti tshua tau li koj lawm mas xyov tseem yuav zoo li cas, puas zoo li Vam Tooj ne. Mas koj paub txog txoj kev ntsim siab ntsim plawv ntawm Vam Tooj. Koj dab laug Txawj Lwm los nyob qhov no, kom koj nkag siab yog koj yog tus tseeb na, mas koj tsis txhob ua cuav neeg hais tus ub tus no li ub li no. Tus zoo li koj na, tus neeg zoo li koj, hais lus zoo li koj, hais lus ua nruam li koj, ntsia ob daim de ncauj zoo li koj, ua twb yuav nti tsis tau li koj, tsis tos koj lub npib liab na, kom koj nkag siab na. Qhov uas nim no uas Vam Tooj tso a khauj rau hauv luag yeej tau kev ntso ntsuag quaj nyiav. Yog koj tseem mus thuam yawg thiab ces koj yuav lawv yawg qab tsis ntev no tej zaum koj yuav puas tsuaj ib qho teeb meem twg los raug rau koj lub cuab yim neej yuav ua rau koj lawv Vam Tooj qab na. Koj tseem yuav txom nyem tshaj Vam Tooj na, qhia koj na. Koj yuav ciaj tsis ciaj yuav tuag tsis tuag mas koj tseem yuav muaj ib tug kab mob los mus kab thaub kab thaaj rau koj tus kheej, mas koj tseem yuav mob tau hnyav tshaj Vam Tooj thiab na. Hu li yog Vam Tooj peb tus kwv tij no tsis tos koj lub npib liab me me qab nais li koj hais koj yuav tsis xa rau Vam Tooj na, koj puas paub txog. Tus dev zoo li koj peb tsis tos koj lub npib liab na, peb tso rau hauv tso rau neeg ntiaj teb tus phem tus zoo tus muaj xab tha li luag Nplog hais nab cai xab tha mam li pab los. Tus tsis muaj nab cai xab tha zoo li koj peb tsis tos, kom koj nkag siab ntawd. Koj lub nyuag npib liab koj yuav tsis xa Vam Tooj, peb tsis khe txog koj na, koj tsis yog ib tug neeg muaj nyiaj na, mloog koj tham sob lus thiab ntsia koj zaum lub rooj, koj lub vaj lub tsev xwb peb yeej paub tias koj txom nyem los koj muaj los koj pluag na. Lawv dab peb cov no peb paub tas tas lawm. Koj puas muaj tej lub tsev kheej loj thiab zoo tag npaum li no yog koj tug nyob Amelikas teb? Tej lub tsheb no tsis muaj nqi dab tsi yog koj tug puas muaj? Muaj dev niag qau xwb na, koj muaj kua dev dab tsi? Yog li no mas ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na, thov txim zoo nkaus sawv ntxov me ntsis hnoos thiab. Uas hais txog rau ntawm Vam Tooj lub neej puas tsoj puas tsum no, lub sij hawm no tos kuv muab cem yawg thaub no ob peb los, vim yawg tsis txawj qw ua neeg lawm, yawg qw mus ua dab lawm xwb. Ces kuv thiaj li los tau muab yawg yos ob peb los. Rau qhov tias Vam Tooj peb thoob lub ntiaj teb sawv daws yeej paub, sawv daws yeej pom, sawv daws yeej nkag siab hais tias lub neej yog li cas. Ib sij ib choj, ib sij ib choj no muaj pes tsawg choj rau koj? Koj tus ntsej muag dev, koj tsis paub txoj kev cai peb Hmoob nyob rau teb chaws no, peb lub xeej txheem tshoob kos peb yeej tseem yuav ob choj, ob choj nyiag, peb choj, ib choj yog choj noj haus rawg ntxuag, ob choj yeej yog choj nqi paj nqi txiv. Mas Vam Tooj kuv yog tus coj noj coj ua nyob qhov no ntawm Vam Tooj lawv sawv daws. Kuv nyob qhov no, kuv yeej pom tau tias Vam Tooj ua tsis muaj li koj hais, sij choj sij choj li koj hais, tiam sis txog kawg yog ob choj xwb. Ob choj ntawd tsuas yog ob choj nqi paj nqi txiv nqi mis nqi hno luag tias tub ntxhais da quav da zis thaum me, tus kuaj nto nkauj nto cev no thiaj mus yuav txiv xwb na. Es luag sau ob choj xwb na, koj puas nkag siab? Es koj yuav muab ob choj no coj los mus hais npa li npa luas ua dog ua dig rau Vam Tooj. Koj tus dev ntawm koj mas xyov puas tso ob choj no, ntshe ib xus daj li koj hais xwb koj twb yuav lawm ne koj paub. Es koj yuav mus ua raws li, xyov koj puas yuav ua raws li kev tshoob kev kos kab li kev cai ntawm peb Hmoob kev ntseeg. Txheej rau txheej tis rau tis nyob rooj teb twg peb yuav tsum siv txoj rooj teb ntawd kom raug peb tus kab li kev qhua, kab li kev cai uas peb coj ncig yees thoob lub ntiaj teb los lub qab ntuj thiab. Peb teb chaws no peb coj li ntawd, thaum tej niam tej txiv uas koj tus dev ntawm koj nyob rooj teb no los yeej siv lub txooj tshoob kos zoo ib yam thiab, tus li tshoob li kos los yeej tham raws txhooj raws tis tib yam thiab. Mas kuv yog tus coj noj coj ua nyob qhov no, thov tshaj tawm rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws thiab muab yawg cem kom yawg txog yawg lub pob ntseg dev ntawd kom yawg txhob lam tau lam tawm video ua dog ua dig, es qhia rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws nyab xeeb thiab sawv daws ho, tus ho muaj nab cai xav thav los ho pab rau yawg thiab, tus ho tias ho hlub tshua tsis muaj ib pob los yeej pab los yeej tsis tu siab. Es hlub tshua hais lo lus zoo xwb los yeej yog lawm, yeej yog zoo lawm. Es kom sawv daws cov neeg zoo li no ntsib txoj kev noj qab huv noj qab nyob zoo, txhob ua vij ua sw ntxiv. Ho cov coj li thaub puas tas cem tawv no ces kom ua vij ua sw, ua lub mob lub tuag rov tig rau yawg es yawg thiaj paub tias kev ua neeg nyob yus thuam luag ib hnub los ntshe ib hnub yog yus, ib tsam yog luag ntsaj ib tsam yog yus ntsaj, kom yawg paub txog txoj kev no. Txoj kev ua neeg nyob tsis yooj yim li qhov yawg xav. Yawg nyuam qhuav dhau mus Meskas, yog Hmoob nyob rau sab tiaj yeej no xwb, nyuam qhuav dhau mus Meskas no, tso tsuj tso npuag nyob teb chaws no tag nrho. Mus noj qhob cij, mus noj yoo tshaib yoo nqhis noj qhob cij, tiv tshav tiv nag qawv khwv li khwv tshua ciaj tshua tuag, de ncauj zij tag li ntawd hais lus thiaj tsis tshua meej li ntawd los tseem muaj plhu los tias ib xus daj yuav tsis xa rau Vam Tooj. Tus dev zoo li koj ib xus daj peb tsis tos na, qhia rau koj paub na. Peb tsis tos koj ib xus daj, xus liab xus daj peb tsis tos. Peb tsuas tos tus neeg muaj nab cai xav thav, tus neeg dawb huv, tus neeg pab los lawm los yeej txij yog ntsig yog lub yeej koob yeej huam lawm peb thiaj yuav na. Ho tus zoo li koj peb tsis tos na. Vam Tooj los peb yeej tsis kom Vam Tooj tos koj na. Ho Txawj Lwm wb tseem nyob qhov no, koj xav nrog Txawj Lwm tham los yeej tau. Es yeej tsis muaj tej quav dev li koj hais, koj tsis muaj tej teeb meem li koj hais, koj yuav mus hais tsis lub li no. Ob choj nyiaj ntawd tsuas ob choj nqi paj nqi txiv xwb, choj thib peb nyiaj raug me ntxuag uas rooj tshoob rooj kos lawv tuaj mus nphau tus me tsiaj txhu uas tus me ntxuag ntawd lawm xwb. Es koj yuav mus hais lub li no npas li mas luag tias sij choj sij choj ces Vam Tooj cia li kam ntxhais rau lawv tua pov tseg xwb, ob niam tub thiaj tuag. Koj kom koj nkag siab tias kev zawj tub zawj ntxhais, koj yeej paub na thiab teb chaws yeej paub na. Luag zawj mas luag muaj nyias muaj kaus tib si, luag muaj mus zawj mas luag zawj lub rooj txog lub paus lub ntsis. Tiag tiag tsis yog ob choj li koj hais na. Ob choj ntawd tsis tau yog tias zawj ntxhais na. Kev zawj ntxhais tiag tiag luag zawj choj tag ib sij ib choj li koj hais tiag tiag. Nyiaj txij hauv caug txij duab li luag hais, koj puas paub? Tseem tsis txij hauv caug txij duab los yuav tsum pub lub rooj li no, koj puas paub txog? Mas tshaj ob choj. Mas peb Hmoob teb chaws no, peb kam kev qua tub qua ntxhais, peb yeej muaj sau nqi paj nqi txiv, luag tias lub nqi mis nqi hno, luag tias tus tu ntxhais da quav da zis thiaj loj. Peb tsuas sau ob choj nyiaj na, ces ob choj ntawd yog ob choj uas thwj tooj li kuv hais no, yog ob choj ntawm kab li kev cai tshoob kos xwb, cav tsis yog zoo li koj tus dev ntawm koj, koj yuav los mus txuas quav li ub li no. Sij choj sij choj ces Vam Tooj khaws tib si txog kawg yog sij choj sij choj yog ob choj. Sim neej no koj siv lo lus tias ib sij ib choj mas tsis yog ob choj no kom koj nkag siab na. Yog kaum tawm choj rau tod lawm mas luag thiaj tias sij choj sij choj Vam Tooj ntshaw nyiaj mas thiaj yog na. Kom koj paub txog li no na, tus kwv tij na, es koj txhob los ruam, tham ruam ntau ces koj raug cem ntxiv ntau. Koj lub qhov ncauj koj kaw twj ywm, kuv saib koj daim kaum ncauj zoo nkaus twb yuav txog lub caij zaus uas twb tu siab lawm uas twb yuav mus pem ub. Qhov no koj tsis npaj koj lub caij, xus liab koj tsis xa rau yawg los koj tsis khaws qhwv cia rau koj na, tsam ti koj lub caij lub nyoog lawm na, qhia koj li ntawd.